Ti libro ni Ruth, chapter 1. Kaya't naaramid iti kadagiti aldaw apan nagukom dagiti ukum nga ada idi bisin iti daga. Kaya't may sa alalaki at taga Bethlehem ti Juda na pannagan et kadagiti daga ti Moab. Isu ken ti asawa na ken ti dua nga anak da alalaki. Tinagan da di alalaki Elimelech. Tinagan ti asawa na Naomi, ken tinagan ti dua nga anak da isu da Mahalon ken Kwelion. Efratios da ti Bethlehem ti Juda, ket napanda iti dagat ni Moab, ket nagbayag da sadyay. Ngam natay ni Elimelech, nabati ni Naomi ken ti dua nga anak na alalaki. Isu nga nangalang rod dagitoy ti agpaay kadakwada nga asawa da kadagiti babae iti Moab. Tinagan ti maysa Orpha ken tinagan ti sabali Ruth. Ket nagnaed da sadyay bayat ti 10 atawen. Ngam natay da Mahalon ken Kwelion. Maysa aldaw tinmakder ni Naomi agraman dagiti manugang na babae tapno agsubli ko manipod iti dagat ti Moab. Tanangeg na ijay Moab no kasano ti panang sarongkaran ni Jehova iti ili na iti panang ted na kadakwada iti taraon. Rinumuar manipod iti diso anagyanan na idi ket dagiti dua a manugang na naikuyog ken kuana ket napanda iti dalan asumubli iti daga ti Juda. Ket ni Naomi kinunana kadagiti dua nga manugang na. In kayo, agsubli kayo tunggal maysa kada kayo iti balay ni inana. Ni Jehova agaramid ko mati kaasi kada kayo akas inaramid yu kadagiti natay ken kanya. Ni Jehova ipalubos na kada kayo ang makasarak kayo iti inana titunggal maysa kada kayo iti balay ni asawa na. Kalpasan na inagkan na ida. Ket isuda impigsada titimek da ket nagsangit da. Kinunada ken kuana. Saan no di ket da kami makipagsubli kaminto ken ka iti ilim. Ket ni Naomi kinunana. Agsubli kayo anak ko. Apay aya nga umay kayto ang makikuyog kanyak. Adapay laang aya anak ko alalaki iti tiyan ko. Mabalindan to ko mga asawain nyo. Agsubli kayo anak ko, in kayo iti dalan nyo, tasyak bakit takunayen ang maadaan iti asawa. No syak kunak kuma, syak adaanak iti inanama, no iti daytoy metlaang arabii, adaanak kuma iti asawa, ket agpasngayak pay kuma, kadagiti anak alalaki. Da kayo urayan nyo kuma ida, agingga dadakkelda. Agtaeng kayo kumaga po ito'y di makiasawa. Saan anak ko taiso paladingitan nak iti ado agapo kada kayo tatiiman ni Jehova rimwar a maibusurok kanyak. Ket isuda impigsada titimekda ken nagsangit damanen. Ket ni Orpha inagkan na ti katugangan na ngem ni Ruth kimpet ken kuana. Kuna ni Naomi adtoy ni abirat mo nagsubli iti ilina ket iti Diyos na. Nagsubli ka ala sumurot ka ken abirat mo. Ngem ni Ruth kinunana. Di ka kumatarig kagayan kanyak abaybayan ka. Ken agsubli ak manipod iti isusurot ko ken ka. Ta sa dino man apapanam umayak to. Sa dino man apag naedam agnaedak to. Ti ilim isunto ti ilik ket ti Diyos mo isunto ti Diyos ko. Sa dino man apakatayam matayak to, ket sadyay maitabonak to. Ni Jehova maramidan na kumaakas ta kanyak, ken adapay, iti uray anya nilaeng patay, ti mamagsina kadatang. Ket idi nga isu makita na anabilag ti nakem na iti panakikuyog na ken kuana, di na insasaon ken kuana. Iti kasta, napanda agingga adimteng da iti Belen. Idi nakadanon da iti Belen, amin ti ili nagdiraaw agapo kadakwada, ket dagiti babae kinunada, isu daytoy ni Naomi, ket kinunan ni Naomi kadakwada. Didak kumata naganan ti Naomi, naganan dak iti Mara, dati manakabalin amin nagaramid ang napait kanyak unay. Siyak na panak idi asip puno ken ni Jehova inyeg nakmanen na ngaong iti balay ko. Apay-apay naganandak iti Naomi.
idintuan ni Jehova na manaknek ang maibusur kanyak, ket ti man nakabalin pinaladingit nak. Iti kasta nagsublida na Naomi ken Ruth a Moabita a manugang na akimmoyog ken kuana. A nagsubli nanipod iti taga ti Moab ket tinumteng da iti Bethlehem ti Juda iti karugrugi ti panagapit iti Sebada.